Tahun yang baru, bagaimana torang mengoptimalkan potensi pariwisata, iya, toh? Memang banyak, ya, kalau bisa, banyak sekali. Misalnya, meningkatkan infrastruktur. Ah, betul. Toh? Infrastruktur memang bikin bagus. Misalnya di daerah pedesaan, karena tempat wisata kebanyakan daerah pedesaan. Jadi pastikan ini, iya, aksesibilitas. Seperti transportasi, akomodasi, konektivitas digital, itu harus ada. Pusti semua saya kasih lengkap. Maksudnya supaya jadi apa? Di tampa situ, jaringan harus bagus, toh? Iya, no, jangan karena orang mo ba selfie, mo ba status, dang. Iya. Terus dia bilang, "Mo cari-cari jaringan, nyanda ada ini, setengah mati." So itu sekarang kan so depe kemajuan semakin pesat. Iyo. Harus menjaga lagi depe apa, keaslian. Maksudnya memastikan bahwa pengembangan pariwisata, iya, didorong oleh apa? Komunitas dan sensitif secara budaya. Biasanya kan begitu. Depe kebudayaan, iya, musti tonjolkan. Kemudian meningkatkan kualitas layanan, meningkat kualitas layanan pariwisata, bagaimana pelayanan? Iya. Layanan dari pariwisata itu, ini di tempat ini apa dang depe dong japi gitu. Kemudian melestarikan lingkungan, melestarikan lingkungan destinasi pariwisata, mengembangkan produk, toh? Iya. Produk pariwisata kan yang beragam macam-macam, toh? Iya, iya. Kemudian ada penguatan kelembagaan, kolaborasi, begitu, kolaborasi, misalnya depe pembangunan pariwisata, pariwisata bagaimana? Bagaimana? Iya, tuh, sama deng itu Tin bilang tadi, depe infrastruktur, depe jalang. Depe jalang. Musti bikin bagus. Lebih khusus depe jalang dulu. Lantaran mau menuju ke sana, orang bilang, "Aduh, pe bagus itu tampa, mar jalang depe jalang, aduh, bapece-pece. Belum kelar." Siksa sekali. Nah, beking sana bagus tu jalang supaya deng orang le gampang mo pigi. Jadi di Indonesia ini kok ada memiliki potensi pariwisata yang banyak sebenarnya. Iya, iya. Toh, ada pantai, ada gunung, toh, ada macam-macam. Pokoknya, tinggal torang mo pilih, torang mo pigi di mana. Iya. Ada pemandangan bunga-bunga, toh? Kebun-kebun sawah saja sudah jadi tampa wisata. Sudah jadi tampa wisata. Jadi tinggal torang bagaimana, apalagi tu pengelola pariwisata, toh? Dinas-dinas pariwisata, bagaimana cara torang meningkatkan potensi pariwisata? Toh, misalnya, torang harus mengerti tu tentang memahami potensi destinasi pariwisata. Iya. Yang bagus bagaimana, ada yang sementara rehab-rehab kita lihat, iya, toh? Iya, sementara sekarang ada, apalagi sekarang, Tin, ada kampung-kampung wisata. Kampung wisata. Banyak sekali di desa wisata. Desa wisata. So ada. So ada itu dia sama deng kalau untuk di Minahasa Utara, di Tumaluntung sana. Iya. Aduh, memang katu dorang tu sama yang Tin bilang tadi, musti tonjolkan itu budaya. Budaya. Jadi dorang di situ ada kolintang, Tin. Iya. Ada tu. Supaya orang, "Oh, ini apa ini?" Kalau orang dari luar, "Oh, ini apa?" Iya. Musik ini, musik tradisional Sulawesi Utara, gitu. Ada dorang ja maengket. Jadi kalau ada bule-bule pigi, katu senang dang orang. So, musti katu itu tonjolkan untuk kebudayaan. Harus yang begitu. Kemudian tu depe, apa kote, oleh-oleh yang dorang ja bli itu, khas-khas Sulawesi Utara. Iya. Biasanya kan begitu. Apa kote dorang ja bilang? UMKM tu dorang jaga sedia tu souvenir, souvenir. Jual-jual begitu untuk supaya dong mo bawa. Bawa, jangan lupa ya oleh-oleh dari Manado. Iya. Nah, itu. Sama deng kalau torang mo pigi di apa itu, Bukit Kasih. Iya. Dong di sana banyak sekali jual macam-macam. Souvenir-souvenir untuk bilang, "Ah, bagus katu ini." Memang depe harga-harga bervariasi. Iya. Cuma katu, ya, boleh masih torang terjangkau. Cuma memang sama deng daerah-daerah yang wisata-wisata bagitu, yang so dorang bilang so top-top, so musti jaga depe kebersihan, depe pelayanan itu. Kadang orang nyanda nyaman karena pelayanan, toh. Iyo. Dong so pesan ini lama skali mo datang. Iyo. So datang le mara-mara le. Bagimana, kang? Deng depe apa, Tin? Depe pembangunan torang musti jaga. Iyo. Jangan so rusak, torang lama skali le mo harus langsung bekeng. Dong bilang jadi harus ada depe perawatan kwa, toh? Perawatan.